Fi wedi dewis 1 Ioan 1:5. Dyma'r neges mae wedi ei roi I ni, a dyma ni nawr yn ei rhannu gyda chi. Golau ydy Duw, does dim tywyllwch o gwbl ynddo. A dwi'n hoffi'r adnod hwn achos mae'n siarad am goleuni Duw. Goleuni, dwi'n hoffi'r gair. Beth dych chi'n gweld pan mae yna olau? Popeth. Gall golau bach wneud wahaniaeth mawr yn y tywyllwch. Fi wedi gweld sut mae golau Duw wedi newid pethau yn fy mywyd fy hun, a fi'n greadu'r newydd. Mae yna dywyllwch yn ein byd, ond dwi'n credu bod golau wedi curo'r tywyllwch. Fi'n gweithio gyda Tearfund yng Nghymru, a rwy'n gweld golau Dduw yn disgleirio lle mae'r angen mwyaf. Yn Ethiopia, yn Malawi ac yn Uganda. Mae'n bleser I glywed straeon bob dydd am fywydau wedi newid drwy'r eglwys leol yn y gwledydd yna. Mae cefnogwyr Tearfund yng Nghymru wedi helpu ein partneiriad sef Cristnogion mewn eglwysi yn y gwledydd yna I ddangos goleuni Duw mewn wahanol ffyrdd dros nifer o flynyddoedd ac mae bywydau wedi newid. Diolch I Dduw am ei oleuni a diolch I chi.